Azul. Kul yiwen taqbaylit-is. Akka i tt-id-yenna Lewnis Ayt Mengellat di yiwet n tezlit ines, ad t-idker Rebbi s lxir. Acu i d-wwiɣ akka kul yiwen taqbaylit-is, axaṭer ass-agi mlaleɣ-d yiwen commerçant, un jeune commerçant, Allah ibarek, yufa iman-is, ruḥeɣ ad d-aɣeɣ lfakya. Netta yeznuzuy lxeḍra d lfakya. Mi d-uɣeɣ lfakya, xeyyreɣ-d akka ciṭuḥ, ɣlayet lfakya-nni, u yerni d lɛali-tt u tecbeḥ, tecbeḥ mliḥ. Uɣeɣ-d ciṭuḥ kan, ayen zemreɣ akka, 50000 berka-yi, ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka, sdukleɣ-d akken i snat lfakyat, yewzen-iyi-tent-id 50000, nniɣ-as, c'est bon, d acu, iger-iyi-tent-id deg usaci, tettbin-d lfakya-nni. C'est un sachet d amecṭuḥ akkenni, tettbin-d lfakya-nni, ur bɣiɣ ara ad d-tbin. Bɣiɣ ad d-tbin, dɣa nniɣ-as, rnu-yi, leɛnaya-k, rnu-yas-id asaci nniḍen, bac ur d-tbin ara lfakya-nni. Yenna-d ayen, berka-yas wagi, nniɣ-as, a xuya, ad k-xellṣeɣ asaci-nni, ad k-t-xellṣeɣ, y a pas de problème. Yenna-d mačči d ayen, nniɣ-as a weldi, nekki tura ma rwiɣ lfakya-agi, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ur tt-id-ttwalin ara yemdanen. Yezmer lḥal ad d-mlileɣ amuḍin, yezmer lḥal ad d-mlileɣ amɣar, igerdan, nekkni zik akkagi, imi ara d-yaɣ akka ḥaǧa lɛali bnadem, ad tt-yeffer kra deg uḍellaɛ, deg uḍellaɛ-nni iqeṭṭun zik, bac ur ttwalin ara wiyaḍ, ur ṭṭamaɛen ara. Yezmer yiwen ad yeḍmeɛ, ur yezmir ara ad d-yaɣ sselɛa am tinna. Nniɣ-as, hada acuɣef? Yenna-d, d acu tura tbeddel ddunit, awi ɣef yiman-ik, awi ayen tebɣiḍ, ɛeddi, ur k-id-tuqiɛ ara anda teẓriḍ, imi ɛad netta yesɛa xir-ik, et cetera. Nniɣ-as, d ṣṣeḥ, mi nekkni zik-nneɣ newwi-tt-id, akken s-yenna winna, d les conservateurs nekkni. Yenna-yas, kunwi d les conservateurs, yenna-yas umɣar-nni, yenna-yas, oui, nekkni d les conservés, les conserves. Donc, nniɣ-as a weldi, ilaq ad tɣum ur d-tbin ara. Nniɣ-as, yenna-d, xaṭi, mačči akkagi tura, yenna-d, tura awi ayen k-iɛeǧben, ur k-id-tuqiɛ ara deg lɣir. Yenna-d, d tagi d taqbaylit, dɣa yenna-d kan, tagi d taqbaylit, dɣa nniɣ-as, rju dakini, nniɣ-as dakini, mačči d taqbaylit dakini. Taqbaylit nekkni nettxemmim i wayeḍ, ma yella yesɛa neɣ ur yesɛi ara, ma yezmer ad d-yaɣ lḥaǧa-nni neɣ xaṭi. Nettxemmim akk akkagi. Zik qeṭṭun-d yemdanen, mačči d asaci, ad yawi aḍellaɛ, ad d-yesdukkel deg uḍellaɛ, ur d-yettbin ara d acu i d-yeqḍa akk. Wa t-id-iɣum s kac ḥaǧa akkagi, bac ur d-yettbin ara d acu i d-yewwi. Nniɣ-as, ata nekkni amek i tleḥḥu teqbaylit zik. Ma d tura, akka d-nniɣ. Voilà. D tagi bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ. Tanemmirt-nwen. Ad ken-id-mlileɣ i teqsiḍin nniḍen i d-iḍerrun dagi i Tizi Wezzu. Ma yebɣa Rebbi.